i gael noson hwylus. Dwi'n mor falch bod chi gyd yn ymuno efo ni. Mae'n un o'n uchafbwyntiau bendant yr adran gerdd pob blwyddyn. Thank you so much for joining us this evening. We really appreciate your attendance as always, and we're delighted that you're here with us to share the talents of the young people this evening. Da ni hefyd yn hynod o ddiolchgar bod gyda ni ddau beirniad gyda ni heddiw yma. Dau beirniad talentog iawn yn y byd cerddorol. We are so pleased and delighted to welcome our judges this evening, who I know are going to have an absolute excellent evening. The pupils are really here to impress you, and I'm sure you'll be delighted. Felly, sbectol mlaen, mae'n amser. Felly, dwi wrth fy modd i gyflwyno chi i feirniaid y nos, heno yma. Dwi gyntaf yn mynd i droi at y torch, mwyn gallu gweld. Gwych, diolch. Mae Lewis Jones yn gyfansoddwraig ac yn gerddor o Bontypridd yn wreiddiol lawr y ffordd. Cafodd Lewis ei hanrhydeddu at lws y cerddor yn Steddfod Genedlaethol 2023 ac reiddodd roedd derbynol yr un wrthyr yn 2024. Yn ddiweddar, mae hi wedi cwblhau sawl comisiwn gan gynnwys cyfansoddiadau gerddorfa Symffoni Cwm Rhondda, Cod O'r Garth, sgôr ffilm i Ysgol a nifer o weithiau newydd wedi amserlennu ar gyfer 2025. Roedd Lewis yn delynores broffesiynol yn ardal Manceinion am gyfnod a bu'n rhedeg y gystadleuaeth BBC Young Musician am nifer o flynyddoedd. We are so delighted to welcome Lewis Jones to join us today and join us this evening to be one of our judges. She is an exceptionally talented composer and musician. She has worked on various commissions over the recent years. She was for a time a professional harpist in Manchester, but we are so pleased and delighted to have her back in Wales with us. Ac wedyn dwi'n troi at Dafydd. Felly, diolch i ti o galon Dafydd am ymuno efo ni heddiw yma. Astudiodd Dafydd yn Coleg Brenhinol Cerddor Drama yng Nghaerdydd rhwng 2010 a 2016, wrth erbyn ei ddad ac meistr yn ystod y cyfnod hynny. Ar ôl bywyd llawrydd yn gweithio gyda cerddor beirdd, dros Brydain, fe lwyddodd Dafydd ennill sedd fel ail trombôn Opera Cenedlaethol Cymru yn 2023. Roedd yn aelod o'r gerddorfa am 10 mis, cyn ennill sedd fel ail trombôn yn cerddorfa Cenedlaethol Cymreig y BBC flwyddyn diwethaf. We are so delighted to welcome Dafydd here this evening. Having graduated from the Welsh College of Music and Drama, he has worked with various orchestras as a freelance musician. He is now the second trombone for the Welsh National Opera, and we are so delighted to welcome him here. Diolch o galon i chi'ch dau. Dwi'n siŵr bydd y beirniad yn cytuno bod yna rhai pobl sy'n yn fwy pwysig mewn heno yma, a dyna y pobl ifanc sydd yn mynd i fod yn perfformio i chi. Diolch i chi ddod i'n cefnogi nhw. Gai ofyn yn garedig bod ni'n gwneud yn siŵr bod yn ffonau ni yn dawel os gwelwch yn dda. Could I please just kindly request that we ensure that our phones are on silent before we start. Now then, the pupils dread every year the email from Mrs. Pallet saying, 3 questions, please can I have the answers? Many of the pupils overthink them and they have huge concerns about where I'm going to share these responses. Ond mi fyddwch chi falle rhai o'ch chi wedi ymgynghori efo'ch plant ar yr ymatebion dwi wedi gofyn amdanyn nhw. Rhywbeth bach hwylus i'w cyflwyno nhw i chi mwyn i ni gael dod i nabod nhw yn well. Felly, dwi wedi gofyn am superpowers yn y gorffennol, dwi wedi gofyn am bob math o bethau rhyfedd. Ond heno yma, da ni wedi ffocysu ar hoff artist neu gyfansoddwr, da ni wedi cyfansoddi ar hoff gân, a da ni wedi gofyn lle ti'n meddwl fyddi di, neu lle hoffed ti fod mewn 10 mlynedd. So, favourite artist or composer, favourite song or piece, and where do they hope or think they will be in 10 years? The answers are varied, to say the very least. Dwi yn rili falch bod ni dechrau'r noson gyda Joseff, Carter heno yma, sydd yn mynd i fod yn chwarae piano. Mae Joseff yn mynd i fod yn chwarae Spiritoso gan Clementi a Someone You Love gan Lewis Capaldi. Ond yn gyntaf, ymatebion Joseff. Hoff artist Joseff, Cyn. Tas da iawn gan Joseff. A'i hoff gan yw Bedshape. A be mae Joseff yn gobeithio wneud yn 10 mlynedd ydy bod yn bianydd ar cruise ships mwyn cael teithio'r byd. Syniad lyflu, pam nes i ddim meddwl am hynny pan o'n i'n 11 oed. Felly, newch chi os gwelwch yn dda, croesawu Joseff Carter.
ein aelod talentog iawn arall sydd yn ddisgybl flwyddyn 9 a Ruby Romain sydd yn mynd i fod yn chwarae y ffliwt. Felly, mae Ruby yn mynd i fod yn chwarae Sicilian gan Gabriel Fore ac mae Ruby yn hoff iawn o gerddoriaeth Etta James. Ei hoff gan ydy Stormy Weather ac mae Ruby, mae rhaid i fi ddeud, yn mynd i fynd yn bell. Mae Ruby yn gobeithio pen 10 mlynedd y bydd hi yn torheilo ar y traeth yn yfed pina coladas. A girl after my own heart. Felly, newch chi os gwelwch yn dda groesawu Ruby Romain. chwarae spirituoso gan Clementi. Ac felly, Mega. Mae Mega
yn fan o Benny a Ioan ag Aidan. A'i hoff gan hi ydi Disillusion. Dwi'n meddwl bod hwn yn un o'n hoff dargedau fi o'r noson mae rhaid i fi gyfadda. Mae Megan yn gobeithio ym 10 mlynedd y bydd hi yn agor meithrinfa cerddorol i blant bach ifanc i addysgu nhw am gerddoriaeth. No doubt that she will fulfill her dream. Newch chi groesawu Megan Jones. Aneurin yn un bell gymheddol. Wir yn meddwl bod o'n gallu cyrraedd y potensial yma, ond mae o'n mynd amdani mewn ffordd gwahanol iawn i bob arall. Mae Aneurin ddim jyst eisiau teithio, ddim jyst eisiau bod ar draeth, efo rwgbi yn efo dyn y cylardaeth. Na, mae o'n mynd i fyw ar y lleiad. Gwybod be? Mae'n rhywbeth y bosib. Dwi'n glad mawr i Aneurin.
iau. Mae gan ni un arall i performio, a mae hi'n mynd i fod yn performio ar y piano. Mae Maen Charles yn mynd i fod yn chwarae dau darn. Dwi'n gweld eto. A ni'n colli'n sgectol, wel, di ddau ddyn ni. Fi'n ei droi at i bod, fi'n oce, fi'n swnio chi sy'n yna, fi'n ei ffeindio'r ffordd. Da ni'n mynd i fod yn chwarae darn gan Heinrich Hoffman, a da ni'n mynd i fod yn chwarae In the Groove gan Mike Honig. Felly, newch chi, na, dwi'n gorffen. Sori, fi'n traflu'n hyn rwan, ymddeheiriadau. Felly, 3 cwestiwn Mike. Ei hoff gerddor hi ydy Ows Gwynedd. Hoff gan, sef o'n fi. So, aroswch chi amdani. Ym mhen 10 mlynedd, be bydd mae'n wneud? Bydd hi yn teithio rownd y byd gyda'i ffrindiau gyd. Watch out world. Felly, ewch chi groesawu, Maen Charles.
wythnos yma I gystadlu. This young gentleman took some persuasion that he was going to take part this evening. However, he was bullied by myself and his friends, thank goodness, and he's here this evening. Felly, mae Categori bellach ym mlwyddyn 20. Mi bydd hwn yn gerddor ifanc ola, Caled, ac mi fyswn ni wir yn licio jyst diolch iddo fo am ei gyfraniad aruthrol i'r adran gerddoriaeth I bob cynhyrchiad popeth da ni wedi gwneud yn yr ysgol ers 7 mlynedd. So fe gawn ni gladwyn. So appreciative of Caled's contribution to the music department over the last 7 years. The Lewis boys are keeping us in drummers, it's fair to say. I'm not sure what we'll do once we're done. However, we will not think about that. We won't dwell at that. Now then, question 9, Caled. Hoff artist neu gyfansoddwr, anhunedd. O na, sorry. Fi di honna. Siynbwg, ac mae o wrth I fod, wrth gwrs bod o, efo'r darn limit. Bring them home ydi hoff darno. Ac mae Caled ym mhen 10 mlynedd yn mynd I fod yn teithio y byd gyda bandiau mwyaf byd. Dyma Caerys. We wish him well in everything he does. Newch chi groesawu yn gynnes iawn Alys W.
gwybod fi'n dweud hynny eto. OK, ymlaen â ni at y nesaf. Da ni'n cael offeryn bach yn wahanol erbyn hyn, a da ni'n edrych ymlaen i groesawu Alys D sydd yn mynd i fod yn chwarae y corned. Felly, mae Alys yn mynd i fod yn chwarae Solveig's Song, ac mae'n mynd i fod yn chwarae Raiders March gan John Williams. Rwan ta, cwestiynau mawr i Alys. Mae Alys yn ffan mawr o gerddoriaeth Gracie Abrams, a'i hoff gan hi ydy It's So True. Ac mae Alys hefyd, yn anffodus mam a dad, mam a dechrau cynilo, yn mynd i fod yn teithio'r byd mewn 10 mlynedd. Nid lle penodol, bob man. Felly, rowch chi groes os gwelwch yn dda i Alys D. Alys W, bydd yn canu'r piano yn yma. Mae Alys wedi bod yn chwarae Eluned gan y hwsig. Rwan ta, cwestiynau mawr Alys. Hoff gân neu gyfansoddiad Alys ydy Nocturne Opera 9, rhif 2 gan Chopin, ac ei hoff gyfansoddwyr neu hoff artistiaid yw Fleetwood Mac. Mae Alys yn gobeithio am hen 10 mlynedd, dwi dal yn gobeithio hyn er bod fi'n 49 bron iawn, ond mae'n alwaith eto, bod hi'n mynd i fod yn byw ym Mharis. A ddim jyst yn byw ym Mharis, ond yn byw ym Mharis yn gweithio yn y maes gwyddoniaeth. I have no doubt that Alys will be living in Paris as the most fabulous scientist of them all. Felly, newch chi groesawu Alys W.
Carys, ac Eluned eto gyda dewis gwahanol iawn, neu tasg gwahanol iawn yn ei cherddoriaeth. Again, Eluned has very differing taste in the music. So i chan hi o ddewis arabesg yn bwon Lucy, bendigedig, a wedyn hoff band, hoff gyfansoddwr, y Strokes. Felly, mae Eluned yn gobeithio am 10 mlynedd, a dwi wir yn gobeithio os di hyn yn wir, neu chi bod ni gyd allan i weld hi. Her hope is to be an environmental architect in Singapore. Now then, we are all invited. We will charter the plane and visit Eluned. Gai groesawu os gwelwch yn dda, Eluned.
platform that I nearly broke my way through the second part. Mor heidgar I clapio ma'n ddrwg iawn gyda ni oedd y clap bach yna yn y canol yn ddyhiriadau mawr. Felly, da ni'n symud ymlaen erbyn hyn, a dwi'n mor falch bod ni efo dwy chwaer yn gystadleu hyn yma, un yn y gystadleuaeth iau ac un yn y gystadleuaeth un. Felly, da ni rwan yn troi at Carys Jones, sydd yn mynd i fod yn canu'r piano. Mae Carys yn mynd i fod yn chwarae Nos Yen, No. 1 gan Sati, a Lady Madonna gan The Beatles. A mae'r Dyma'r Beatles yn parhau. The Beatles ydy hoff ganfansoddwyr neu artistiaid Carys. I hoff gan hi ydy Something. A breuddwydion Carys, heb amheuaeth, bydd hyn yn dod yn wir, dwi'n siŵr, bod hi wir yn mynd i ennill Oscar ym mhen 10 mlynedd, ond dim jyst ennill Oscar, ond Oscar am actio yn y Gymraeg. Felly, oedd yn mynd yn hawdd i Carys.
dyn ni'n troi at y clarinet a dyn ni'n croesawu Aidan Dorrington. Now then, Aidan this evening will be playing Clarinet Concerto number 1 in F minor. And Aidan was slightly indecisive. When I asked him to choose a song, it was definitely in Les Mis, but he couldn't choose one, so it's every song in Les Mis, unfortunately, or fortunately. Hoff gyfansoddwr Aidan ydy Tchaikovsky, ac mae Aidan yn gobeithio, a sgynna i ddim amheuaeth am hyn, bydd o yn gwneud be nath o'r egluro fi, a mi nath o'r fod egluro fi, felly mae'n ddrwg gynnau. Gwaith pit. He will be in the pit, the orchestral pit, yn cyfeilio i sioia mawr yn y West End neu unrhyw le arall yn y byd. Yn bersonol, dwi'n meddwl gallu fod ar y llwyfan hefyd, ond sgynna i ddim amheuaeth bydd o'n gwireddu y breuddwyd yna. Felly, newch yn ei croeso i Aidan Dorrington.
un. Eto, offeryn gwahanol, da ni'n cael ystod offerynnau, a huge variety of instruments this evening to delight you all. And now we're turning towards the electric guitar. Ni'n troi at gitar crydan, a da ni'n troi at Steffan Jones. Felly, mae Steffan yn mynd i fod yn chwarae dwy Break Shaker gan Simon Trw ac Ryan gan Joe Satriani. Rwan ta, cwestiynau mawr i Steffan. Nath o gymryd bach amser i ystyried. Yna'n rhaid fi gyfadde. I hoff gerddor neu hoff gyfansoddwr ydy Joe Satriani. A'i hoff gan o ydy fel hyn da ni fod, bwncath. Rwan ta, mae o yn 10 mlynedd yn mynd i gyfuno i gariad at gerdd a chwaraeon yn amlwg. Mi fydd o yn chwarae gitar yn y concos cyn Gema Cymru. Cofiwch edrych allan amdano fo. Gawn ni groesawu Steffan. Break shaker. 1, 2, 1, 2, 3, 4.
ffantastig I gystadleuaeth gwbl wir. Diolch I chi gyd am gefnogi eich plant I fod mor dalentog, I weithio mor galed, i yr holl oriau ymarfer. Ond dwi'n gwybod bys chi gyd fel rhieni yn licio I ni ddiolch o galon hefyd i'r adran gerddoriaeth. Gai ddiolch ar eich rhan chi I Mrs Evans, I Mr Lake sydd wedi gweithio'n galed yn iawn yn y cenedl. Department's contribution in the background. Their work is tireless. They constantly are challenging us on the next project. Honestly, we think we've only done Jesus Christ Superstar, and there's something else, and we go on to the next thing. But I know how much your young people enjoy every opportunity. Ond diolch o galon i'r adran gerddoriaeth I gyd. Felly, mae'n amser erbyn hyn I chi Beirniadaeth gael eich tywys gan Mrs Evans i'r stafell gydd lle byddwch chi'n gwneud yn penderfyniadau mawr. A mi nawn ni gymryd hoi bach am un eiliad I ni dynnu cadeirio allan i'r cystadleuwyr I gyd ac I wahodd ein cyn-enillwyr I gymryd rhan. Felly na I ofyn i'r Beirniadaeth adael y stafell gyntaf a mi nawn ni ail ddefnydd. Siarad yn We are so pleased that Ioan is able to join us this evening as a previous winner. Ioan nath ennill y gystadleuaeth iau llynedd. Mae Ioan yn all-rounder cerddorol, mae'n deg I ddeud. Pan di o ddim yn chwarae'r gitar neu'n canu'r drymiau, mae o'n canu. Pwy nath glywed y llais baswr anhygoel na yn Jesus Christ Superstar. Da ni mor falch o Ioan yn ymuno fy'n I heno yma, a dwi'n gwybod y byddwch chi wrth y bodau, dwi'n sgolio. Dwi'n mynd at eisiau canu neu adrodd stori. Dwi'n mynd i'r chwiliadau I chi I gael eich hunan yn barod, Ioan yn ystod. Dwi'n ymddiheuro i'r pobl nes I wneud eistedd nôl lawr. Os ydym ni angen saith bach sydyn rhwng Ioan ac Erin, mi nawn ni gael saith bach sydyn ar y gyrru. Ydyn ni'n iawn Ioan? Bron, sorry. Bron, mae'n iawn. Cymryd amser. Felly, rwy'n chi groeso mawr i'n cyn-enillwyr gystadleuaeth iau ni, Ioan Brooks. Sorry, rhowch chi eto.
1, 2, 3, 4. perfformiad yna yn bleser llwyr. Cerddor o Bryd, a da ni'n mynd at gerddores o Bryd. Sgynna i ddim amheuaeth y byddwch chi'n gweld yr enw yma ar wefan byd eang yn y dyfodol. Dwi'n mynd i wahodd Erin i'r llwyfan nesaf. Mae Erin wedi ennill yn barod yn y gystadleuaeth iau ac yn y gystadleuaeth hun. Da ni'n eithriadol o falch o'i llwyddiannau cerddorol hi. Mae hi erbyn hyn yn brif dalynores yn cerddorfa ieuenctid Brydain. Dwi'n meddwl bod hynny yn heiddi clap yn ei gilydd. O'r adran gerddoriaeth, a dwi'n gwybod pa mor ddiolchgar ydy'r adran o'i chael ein cefnogi yn y band yn Jesus Christ ac yn gwneud popeth arall mae'n gyfrannu. Mae hi yn mynd i fod yn cynrychiol yr ysgol yn Steddfod yr Urdd Margam yn yr unawd biannol a'r unawd delyn, felly dwi'n eithriadol o falch o gyflwyno Erin i berfformio i chi heno. Diolch Erin.
so many people, whether they like you or not. So, yeah, thank you, and thank you all for coming and supporting. Obviously, it's a very prestigious thing to perform to people, and obviously that can't be done without the support of all of you, so thank you very much. Anyway, on to the results. So na ni dweud brawddeg am bob perfformwr yn yr adran iau, yn ddechrau gyda'r adran iau. Felly da iawn i bob un ohonych chi wedi chwarae yn dda gyda lot fawr o ymrwymiad, so ni'n rili falch o gweld hwnna a ni'n rili mwynhau bob un perfformiad. Felly, i ddechrau Joseff, ymgais dda, cymeriadu da yn y dau ddarn, a lle bod bach mwy o dynamics a trio cadw tempo gyson, o da iawn. Ruby, dechreuad bach yn nerfus gyda un y ddau camgymeriad bach yn ystod y perfformiad, ond yn amlwg fod lefel uchel o dechneg yna, a hefyd roedd y tynyddiaeth yn dda trwy. A wedyn Megan, da iawn am ddysgu'r darn heb gopi, bach o slip heno, ond paid y phoeni mae'n digwydd i ni gyd, felly cario ymlaen fynd a nath ni fwynhau. Aneurin, roedd sŵn yn hyfryd a rhythm a steil yn gret, swnio fel sy'n ti'n mwynhau perfform. A wedyn Mai, chwarae hyderus ac aeddfed gyda defnydd o dynamics da a chwarae llyfn da. A'r enillydd yw Mai. Techneg cadarn ac amrywiaeth o steil trwy gydol, a roedd y solos wedi cael ei adeiladu'n gerddorol. You sounded comfortable behind the instrument and confident. You showed solid technique and a variety of styles throughout, and your solos were awesome. Alys D, so cymeriadu llwyddiannus a cyferbyniad da yn y darnau yn neis gweld hynny. Chwarae cadarn gyda dynamics ac acenion wych. Alys W, mae'n amlwg dy fod yn mwynhau'r chwarae piano. Bydd y perfformiad yn un gerddorol, sensitif ac yn gywir. Eluned Jones, sain da gyda teimlad Sbeineg yn dod trwy yn y darn cyntaf a cymeriadu yn llwyddiannus yn y daethau. Gweithio ychydig mwy ar y dynamics, ond mae'n mwynhau'r perfformiad. Diolch. Carys Jones, wedi mwynhau gwrando ar y perfformiad yn fawr iawn. Efallai gallu bach mwy o hwyl yn chwarae'r ail darn, ond da iawn yn dangos amrywiaeth ac am mwynhau perfformio. Aidan, ymrwymiad gwych, mae'n darn rili anodd gyda lot yn mynd ymlaen. O'n i jyst yn edrych ar y copi a oedd jyst nodau, so ni'n meddwl, waw, da iawn. So, da iawn am gadw rhythm a siarp yn ystod y ryddiadau, hwnna'n rili dda. Steffan Jones, rhythm a solos gret ac yn amlwg dy fod yn mwynhau. Chwarae technegol arbennig yn yr ail ddarn yn dangos technegau estynedig. Felly, ymlaen at enillydd ar adran hyn, onto the winner of the senior section. Mae rhaid i ddweud, oedd hwn yn ben yn rili anodd, ni wedi. Yeah, this was a very difficult decision. We talked at length, but we did come up with a winner, and the winner is Carys.
Gobeithio wnaethon ni mwynhau. Thank you all for coming. I hope you really enjoyed. So I think we should finish really with thanks to all the most important people here tonight, who aren't me, isn't Mrs. Pallet, even though she did a brilliant job and like a good head when she went to do all the hard work. It's the people who have been competing and performing. So thanks for coming out. Nawr, byddai pawb sy'n di cystadlu heno, bydd lawr sy'n rhywun tan deg, wrth gwrs, byddwn nhw'n targed y blwyddyn nesaf. Felly gweddill, Erin y Flwyddyn. Da iawn chi.